Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada kesempatan pagi hari ini saya sedikit ingin mengajak kawan-kawan untuk belajar yang namanya cramping konektor atau membuat konektor, kabel konektor untuk jaringan LAN ya. Nah, untuk itu sebelum kita membuat konektor atau cramping konektor jaringan LAN, kita harus persiapkan dulu alat-alatnya dulu ya. Nah, dimana yang pertama kabel LAN ya, kabel LAN yang belum dipasang konektor. Terus juga alat tes untuk mengetes apakah kabelnya bisa berfungsi untuk bisa dijadikan jaringan atau tidak. Terus ada pisau. Ini pisau untuk mengelupas kabel ya, mengelupas kulit kabel lah, apa sih istilahnya. Terus ini konektor RJ45 ya, ini konektor RJ45. Ini murah, saya beli yang 1000-an aja. Kalau kabel ya, kabel juga murah lah, nggak terlalu banyak. Terus juga ini alat untuk cramping ya, namanya crimper. Cramping apa cramping ya, lupa saya ya. Ini alatnya ya. Oke, nah udah siapkan semua nih, udah. Nah, pertama-tama yang paling pertama yaitu nih kabel, kita kelupas dulu kulitnya ini. Nah, kan ini dalamnya ada tuh ya. Nah, ini yang nanti kita masukkan ke dalam konektor RJ45 itu. Nah, sebelum itu kita kupas dulu. Nah, kupasnya kita gunain nih alatnya nih, pisau lah, sejenis pisau ya. Ini caranya. Nah, ini kan ada penjepit nih. Ini penjepit nih ya, penjepit. Nah, kita jepit aja nih tuh, ini ada, ini udah dijepit. Nah, kalau sudah dijepit nih, tinggal putar saja. 1, 2, 3. Nah, kalau rasa udah kepotong, tinggal tarik. Nah, baru tuh kan, ini kabel di dalamnya nih. Nah, sebelum kita crampingnya, kita pisahkan dulu. Nah, supaya berhasil nanti bisa jadi buat jaringan, kita harus hafal urutannya dulu, warna-warna ini, urutan kabelnya dulu. Nah, mana urutannya adalah yang pertama itu adalah orange white, yang kedua orange, yang ketiga green white, yang keempat blue, yang kelima blue white, yang keenam green, yang ketujuh itu brown white, dan yang terakhir itu brown. Nah, untuk itu kita urutkan dulu ya dari nama-nama itu. Jadi yang pertama tadi itu adalah orange white. Nih, warnanya biasanya sudah menyatu dengan orange white dengan orange. Nah, itu udah menyatu, tinggal pisahkan aja, urutkan. Sekarang urutin ya. Pertama orange white, terus yang kedua orange, tadi yang ketiga apa? Yang ketiga itu green white. Nah, ini kan green tuh, ini kan masih nyambung nih, kan masih berdempetan. Nah, kita pisahin dulu masing-masing. Green white ya biasanya nyatu dengan green juga, jadi bisa mempermudah lah. Nah, yang ketiga green white urutannya ya. Yang keempat itu biru atau blue. Ini kita urutin dulu sebelum cramping. Terus baru blue white, habis itu baru green. Ini harus kita urutin dulu ya. Habis itu brown white,
terus brown. Jadi ini urutannya. Mana kamera ya? Kelihatan ini. Blur ya. Nah, orange white, orange, green white, blue, blue white, green, brown white, brown. Nah, itu urutannya. Ingat-ingat ya urutannya itu. Oke. Nah, kalau udah diurutin kita rapin ya. Ini kan ini ini belum rapih potongannya, jadi kita harus rapin dulu. Kita potong pakai tang. Di sini kan ada alat nih. Ada pisau. Mana ya? Nah, di sini ada pisau nih. Nah, ini bisa buat potong kabelnya. Ya. Biar lebih. Nah, udah potong. Lurus kan? Ada rapi gini, baru kita masukin ke konektor RJ45. Ingat ya, masukin, kalau mau masukin posisi penjepit ini itu di bawah. Posisi penjepitnya di bawah. Ini kan ada penjepit nih. Tuh ini. Nah, ini penjepitnya di bawah. Oke. Kalau sudah, kita masukin. Lalu. Masukin. Nah, masukin sampai mentok. Oke. Kalau sudah masuk, ini udah mentok nih ya, mentok. Ini saya kepanjangan ya, ngelupasnya kepanjangan, jadi harusnya sih bisa perkiraan. Oke, ingat ya, ini tang crimper. Crampingnya itu, nah di tang itu ada ini nih, ada gerigi-gerigi. Nah pastikan gerigi-gerigi ini sejajar dengan konektor. Konektornya nih, kan di sini ada konektor nih, kuning-kuning. Nah itu harus sejajar ya. Pastikan sejajar. Nah, jadi posisinya ini di ujung, konektornya di ujung. Nah, udah, ini sudah di ujung ya. Nah, kalau udah di ujung posisi ini, kita tekan aja. Nah, sampai terdengar pluk. Wah, itu berarti sudah ya tercramping. Nah, lepas saja. Lepas. Ini banyak nih. Di toko-toko elektronik banyak. Kalau sudah, nah kita cek dulu. Nah, ini udah ya. Ini udah tercramping. Setelah itu, kalau udah, baru kita cek gunakan alat ini. Oh ya, pastikan alatnya ini baterainya nggak habis ya. Harus ada baterai. Nah, caranya kita masukin ke lubang ini 1 sama lubang ini 2. 1, 2. Oke. Masukkan pertama, masukin 1. Oke. Masuk ya. Terdengar suara klek. Nah, satunya lagi masukin. Nah, dah masuk. Baru kita nyalain alatnya. Nah, nih, udah lihat kan? Tuh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, kalau seperti ini berarti kabelan berhasil di cramping dan ini bisa digunakan untuk jaringan. Oke. Nah, pastikan ya, semua menyala. Nah, kalau semua menyala itu berarti berhasil. Oke. Baik, cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.